Waktu itu kan dia masih dinas, Nah. ya enggak? Berarti keamanannya dia adalah yang menjadi tukang tanah dia. Berarti itu adalah ya tanaman makan pagar. Heh, Pagar makan tanaman. Hah? Oh. Pagar makan tanaman. Tanaman makan pagar. Pagar makan tanaman. Pagarnya nggak mau makan. Ini Udah sekarang tenang-tenang aja, Pok. Ya, kalau misalnya ada apa-apa tanggung jawab aja rame-rame. Ya. Pokoknya bodoh aku serahin dia orang laki. Bener. Dengan babu aja. Ya, bener, Jangan terjadi. Udah, gotong. Jangan di luar katanya, di dalam. Gotong. Lah beli kayak beli nyolong ya. Nggak tahu semalam. Tangannya kemarin dikit. Udah gimana urusannya? Nah, gotong itu. Ayo, buset, berat amat ya. Iya, lalu mah kagak gawe-gawe enggak. Assalamualaikum. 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 Hah? Duduk. Lapor. Ya, mau ngapa ada apa sih? Roman lu buru-buru amat sih. Begini. Maksud saya si Mali. Sekarang udah jadi tukang wadah. Lu mau lapor? Iya. Lapor urusan apa? Si Mali. Si Mali. Sekarang udah jadi tukang wadah. Si Muani. Apa Muani? Bukan si Muani. Muani memang tempo hari dia memang udah pernah kemarin berdua sama lakinya. Mengenai soal keributan-keributan itu bisa diselesaikan di rumah kan? Ya enggak? Ampun, maksud saya mau lapor soal si Mali, si Muani. Ini mengenai persoalan itu. Apa Nur? Nah, sama Pak Lur aja deh. Lurah. Lur. Begini Pak Lurah, nih. Kenapa? Ngomong sama dia capek saya. Ya capek dia capek, gue juga dengerin capek. Ada apa? Ada apa? Begini Pak Lurah, si Mali sekarang udah jadi tuyul. Jadi apa si Mali? Tukang tadah. Tukang tadah. Nah, ternyata di TV yang kemarin kehilangan. Cia! Mau ngomong apa sih? Jadi mengenai persoalan si Mali. Dari tadi juga soal si Mali. Mali mengapa? Tuh, tukang tadah. Hah? Si Mali katanya TV yang kemarin ini dilaporin sama orang itu, dia nih orang adanya di sana, dia di tukang tadah. Tukang tadah? Nah, si Mali jadi tukang tadah. Wah, waktu jadi ansip juga dia udah menjadi tukang tadah berarti. Iya enggak? Dia yang beli untuk TV. Oh itu. Sekarang betul-betul TV itu ada di rumahnya? Ada, saya lihat kok. Pak Lurah. Pak Lurah, ya jangan Lurah aja. Waktu itu kan dia masih dinas, ya enggak? Berarti keamanannya dia adalah yang menjadi tukang tadah dia. Ini berarti itu adalah ya tanaman makan pagar. Heh. Pagar makan tanaman. Hah? Ini pagar makan tanaman. Tanaman pagar. Pagar makan tanaman. Pagarnya nggak mau makan. Ini yang betul ya. Kalau memang betul-betul tompelnya lihat bukti. Saya lihat Pak. Pokoknya sekarang kita gerebek aja. Tempatnya? Nah, tempayan. Ini apa sih? Pak Lurah, bukan tempayan yang digerebek. tempatnya si Mali. Iya rumahnya. Bukan tempat. Ya kalau tem-tem aja kemana perginya saya nggak tahu. Sekarang begini Pak, kita namanya kita ini baru laporan, kita belum tahu jelasnya atau belum tahu buktinya gitu ya nggak. Apa salahnya Pak kita pengen tahu sana? Kita lihat. Ya maksud saya juga begitu tadi. Lihat tempatnya. Bisa nggak Pak? Bisa. Oh, kita lihat, ini kita pengen tahu. Udah mumpung dia belum bawa ke kemana-mana. Kalau udah dibawa pasti kita nggak bakalan ada bukti. Iya ada kalau gitu dah, Pak. Coba-coba Pak. Ayo, ini betul-betul ya. Ya, lihat Pak. Kalau emang nanti betul-betul ada di sana, Tompel dia bertanggung jawab sendiri. Kalau nanti juga bohong, si Mali itu ingkar, Tompel tanggung jawab juga sendiri. Ya. Orang ngusir ayam. Ya Pak, kalau gitu yuk. Ayo, cepat. Ayo, Tompel. Ya, sana. Boleh, boleh. Nih. Bawa. Ya Pak. Cepet Pak. Pokoknya mus mulai. Mus mulai. Siapa? Ada kabar apa? Keluar lo. Kok suaranya keras amat, siapa sih? Kok nggak ada suaranya? Yang gua panggil bukan lu, tahu nggak? Oh, Pak Kancil. Ansip. Ada kabar apa, Pak Ansip? Saya mau minum. Mau minum. Mau apa? Mau nasi Mali. Kan jadi mada kali. Oh, Mali. Apa nasi Mali? Kalau Mali emang ada perlu apa, Pak? Saya perlu benar. Pokoknya si Mas suruh keluar. Suruh keluar sampai susah amat. Nih tua-tua jangan suka nyimpen orang salah, tahu nggak? Hah? Oh, si Mali tangkep. Si Mali saya rasa nggak punya salah dia, Pak. Kagak punya salah. Saya tahu sendiri. Cepat keluar. Jangan sama si Mali. Cepat keluar. Oh, coba. Iya, Pak. Mali! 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 Ya. Ayah. Apa? Ada yang nyariin lo. Ada yang nyariin lo, dong. Ada yang nyariin. Tapi, awal depan. Lu pura-pura ya, kepengen ngumpul. Sekarang udah jadi tukang tahu. Apa ini? Tukang pada. Pada. Ditangkap Pak Lurah lo. Apaan? Ini baju gua nih kelurahan lu pakai, maling lo. Maling lo. Mbak, maling nih, Pak. Nuduh-nuduh sembarangan. Gua sekarang hansip bapak-bapak baru tuh, Pak. Gua di bawah hansip baru, bapak-bapak. Lu mau ngapain kembali? Ini kalau udah perlu ditangkap lu. Ini baju gua di kelurahan jangan barang pakai deh, gua. Lu ya. Soal apa lu nangkep gua? Lu jadi tukang titipu. Tipi. Bang, jangan nyangka orang sembarangan itu fitnah itu nggak beres itu. Lu aduh jangan belagu lu. Ini baju gua buka lu. Apa? Petepah lu. Cepet, tahu tangan lu. Coba. Lu jangan sembarang. Lu jangan sembarang gua lupa. Lu jangan. Ini malah apa? Lu tahan. Lu ngumpetin gitu. Beres. Nih tolong. Lurah. Pak, Lurah, jangan. Pak, teh. Bawa ke sana. Ya, teh. Tiga. Bu, ya ini TV-nya. Lurah bukan Lurah. Ini benar-benar TV-nya. Ya kalau ini betul TV-nya kan ada buktinya. Iya benar. Nggak salah nih. Benar punya Enda benar. Benar kok. Nah, udah nih, dibawa aja udah. Ini betul. Betul Pak Lurah. Ini di TV-nya. Betul. Nah, si Mali yang tadahnya. Betul, kalau begitu. Betul. Ya sekarang begini, kalau memang yang menunjukkan juga betul, yang punya juga betul, mau punyanya, bawa balik. Halo, Pak RT. Ya. Ya. Bapak! Bapak! Bapak!